Вӗсем илеме ҫивӗч туякан ҫемье. Ашшӗ Василий Ачаранах чӑваш юрри-ташшин ытарми тӗнчине туйса ӳснӗ ачасем паян ашшӗ-амӑш ӗҫӗсене малалла тӑсаҫҫӗ. Пӗри илемлӗ юрлать, тепри купӑс калать, виҫҫӗмӗшӗ ал ӑсти, чӑваш тӗррин асамҫи. Муркаш районӗнчи Ҫӗньял Очӑкасси ялӗнчи Альбина Васильевна Ятманова ҫемйине килӗшӳ кӑларӑмра нарӑс уйӑхӗн 26-мӗшӗнче 20 сехетре курма пултаратӑр.